sebuah keindahan alam yang bikin kita sadar Indonesia benar-benar kaya akan pesona alamnya. Disebut Niagara Mini dari Jawa Barat. Untuk sampai ke sini kita melewati jalur yang penuh petualangan, tapi semua terbayar ketika suara deras air mulai terdengar. Selamat datang di Curug Malela. Assalamualaikum teman-teman. Sekitar 15 menit lagi saya nyampe di bawah. Itu Curug Malela ya. Nah, nanti saya mau coba menggunakan drone. Curug Malela memiliki tinggi 60 meter dengan lebar mencapai 70 meter. Tak heran, banyak orang menyebutnya Niagara Mini di tanah Sunda.
Halo teman-teman, saya ada di Curug Malela. Jadi kita lihat kelilingnya. Ada jembatan langsung ke atas. Kita ada di posisi curug ya. Ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pesawatnya selamat dan kembali dengan selamat teman-teman. Oke, kita langsung take off. Hujan ya teman-teman. Alam selalu punya cara untuk menyambut kita dengan hangat. Di sini, di antara gemuruh air terjun dan rimbunnya hutan, kita diingatkan bahwa kesederhanaan justru menyimpan keindahan yang luar biasa. Suatu saat, kaki ini pasti akan kembali menapaki jalur ini.
dan hati kembali jatuh cinta pada pesona Curug Malela. Sampai bertemu lagi di petualangan berikutnya.